I bulphuh Pasian kammal sungah ken kicinna ka hi cih pen Pasian in kicinna hi. Ahih kei leh vanlian pen Pasian kicinna hi zong kicin hi i ci. Tua ahih manin tua kicinna Pasian i cihna, vanglian pen Pasian i cihna, i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah a kicing Pasian ahihna thu tuni-in ah nang le kei thu-um mite i Pasian i tel, Pasian i zia, Pasian thupha tuni-in ah, tua leh no Laipiante in ah Pasian kicinna ci na leh a bang teng Laipiante sung kicinna hong nei a hiam cih hi mawk leh tuni-in ah i Pasian hoih hi, Laipian Pasian hoih hi, Laipian Pasian kicing hi cih pen tuni-in i pulak theih thupi hi ta hi. Tua ahih manin ah vanglian pen Pasian, kicinna Pasian in ah ka innkuan sungah kicing hi, ka innkuan sungah hoih hi, ka pawlpi sungah hoih hi, ka minam adingin hoih hi ci-a tuni-in ah i pulak ziahziah ding hun hi ta hi cih pen nang le kei Zomi Pasian thu-um ta dingin ah manpha sa hi. Tua ahih manin ah vanglian pen Pasian in ah ka innkuan sungah hoih hi cih tuni-in ah a thakin note mai le Pasian mai-ah kisial nai loin Pasian piak thupha ka ki-angtanna, i Pasian kammal a kimna le a khona tuni-in ah a khatna kong pulak nop a, Pasian nasep ka kipat pen 1990 kum in ah kum 20 val tham ta in ah, tu-in ah tua zawh Pasian na ka sep cil in ah a khe tawh Pasian nasem a a kuan khepa pen Sizung Laipian innkuante i lainatna le panpihna tawh, Sister Kol tawh Pasian na a sempa ka suak a, Pasian hoih hi ci-in ah ka ciamteh hi. A nihna, Sister Kol tawh Pasian nasem a a kuan a, Sister Kol cih pen sih loh phamawh hi in ah, Sister Kol tawh Pasian nasem a a kuan khepa pen tuni-in ah Limkhai Zongal pawlpi tungtawn ah Pasian in ah motorcycle 125 ci-in ah, Khaitui Momno cih cycle min tawh hong taisak pen tuni Pasian hoih hi ci a telsiam Pasian pang piangsak ta hen. 2010 kum Laipian pa ni-in ah Limkhai Zongal Laipian innkuan Malaysia le ngamdang a omte in ah kipawlkhawm sum teng hong khak a, 27 ni-in ah Kawl pan a tua 125 cycle pen Limkhai a kipua to in ah 28 ni kamsangpipa ni-in ah paina sen tual ah Laisangpa Pu Cin Nau pan paina tawh ap in ah Limkhai pawlpi in ah motorcycle 125 teng uh man khat Pasian min tawh hong pia hi. Tua ahih manin ah khe tawh paipa Sister Kol tawh Pasian nasem in ah, Sister Kol tawh Pasian nasem a paipa pen 125 motorcycle a min Khaitui Momno ci-in ka phuak a, a mai ka ci-in ah a sakai tai bup pia cycle min nei kei a bek hi. A telsiam Pasian pang piangsak ta hen. A mai-ah Khaitui Momno ci a kai tak ciang ta na Reverend Eric Sia Thawng Khai e. Amau Limkhai cih pen amau Sia Thawng Khai te tam dia ciang a Siang Pau khat ve. Tedim siwai ding lai a, Lenmat te zuak kai, Kansan mete Sia Thawng Note, Sia Thawng Khai te, Sia Dal Mang te, Sia zuak. Tua le Sia Thawng Khai kia zuak. Sia Khai, Lenmat zuak kei ngei. Cin ka ama dot lo pia kei kicuat. Sia Khai hih bang pen ka pawlte no si dang lam teng lei sa en ve ya Khaitui Momno. I na sia, na sia ve, na sia ka leu ve ci pa, na sia sa. Na sia ka leu ve ci ya ko Khaitui Momno ci a. Cycle min, cycle min nei sia sia na nga bek hi tu ye. Ken Khaitui Momno a tu muah zu a kai va zong ni a sa zong a kisai thei nawn lo dia. 3000 tawh ka ngelh sak lian ai. Tua na a min Khaitui Momno ka ci pah hi. Tua Khaitui Momno in ah den a kong la phuah ban la khan ngei in ah Khaitui Momno han lungciamna tuang lam phei phung ka suanna hi. Tuang lam phei phung ka suanna hi. Tuang lam phei phung ka suanna, zang peh si ko kung suak thu bang, kho sa ko sian, kho sa ko sian, o, cia. Tua pen Khaitui Momno lai ni. Tua in ah tuni in ah i Pasian in ah hoih hi. Ka innkuan sung hoih hi. Bawm cin khe tawh Pasian nasem a paipa pen Sister Kol Sizung pawlpi in tuangsak hi. Sister Kol tawh a tuang valval pa pen Limkhai pawlpi in ah motorcycle 125 khat tawh lensak in ah Pasian nasem siate lakah zong Pasian min hangin ah a nei masa ka suak a, a kisial un ah ka ki-angtanna thu le tuni i Pasian hoihna thu a pulak hi ci hong pulak nuam ing. Tua bek nuam lo in ah Suangpi khua Kenkawm Akbulo kiak lak pan ah a khangkhia suang inn sungah teng khiukheu pa pen hong nusiasa mei pa Pu Thawng Do Zam le hong dampih lai kamsangpipa tanu Pi Cing Ngaih Niangte innkuan in ah Pasian nasem siapa ka sih ciang a hong ui ding ci-in ah Dakdung a inn mun uh pi 40, pi 125 leitang tua lai-in ah teng 3 a man in a tun pen teng 20 val man in ci-in tua pen Pasian min tawh, Pasian min Tapa Pau Cin Hau min tawh a innkuan teng kithukim in ah hong pia in ah Suangpi khua Kenkawm lak Akbulo kiak lak pan ah a khangkhia suang inn sung bawngbu bang a om kheukhau Siangin Mangte innkuan pen tuni in ah mei pa Pu Thawng Do Zam, mei nu Pi Cing Ngaih Niangte innkuan le suan khak hi. Tuni-in ah hong piak, hong om hong khen a tel a ziak hangin ah, tua sung mun san ah tuni-in ah Pasian hehpihna tawh, suang inn sung panin ah leiseh nan khat than nih sungah om in ah, tua inn min pen Sianhawm Tel ci-in ah min phuak hi, thungen pan phuak hi ci a telsiam Pasian hong piaksak ta hen. A cycle min pen Khaitui Mum No hi in ah, a inn min pen Sianhawm Tel ci-in ah en a kiat ding a, Khangtung pan Kawl na paisuk tak ciang a, paisuk tak lamlam le a, nan khat than nih a kang ve va, na mit en lo te min bang, hong ling in a et thei lo na ci phot le. Na sia lua, te yi ya tak cia lai te sia pai na cia, te yi ya cia nan nuai, na nuai phot ko le, tel tok lo ding. Min nuai phot, cin en lo cin, Sianhawm Tel ci a that tung na Sianhawm Tel ci min na kia. Tua ahih manin ah tuni-in ah, hihte pen kiselh nai lo in ah Pasian thupha hangin ah, Laipian Pasian ken kuan sungah hoih hi ci a, Pasian hong piak thupha in ah ka ki-angtanna thu tuni-in ah, a thak ken hong kuan nuam ing. Tua bek dom lo in ah, tuni-in ah Pasian in ah a tel a zia ken kuan sung kilangsak in ah, Siamah Phil Cing tungtawnin zong Kalay University ah, tua laitak in ah kumpi inn sungah, F21A sungah, zi tawh ta tawh, cianma piau sun sua, ni thai ciah li di, ci-in ah. Siamah Phil Cing tungtawnin ah Pasian in ah a hoihna lak in ah, Kalay University, Kalay Tekatu huang sungah, kumpi in ah F21A ah, tua laitak in ah zi tawh ta tawh innkuan nuamtak, nuamtak in ah hong tengsak hi, cih pen tuni-in ah i Pasian hoihna hi. Tua kawmkal ah tuni-in ah Khamtung Zogam pan hi ta leh, Kawlgam buppi pan hi ta leh, Laipian Pasian min tawh vanleng tuang kiaukiau VTP pai masa, Laipian pawlpi sat sianginn mang hi a, tua pen tuni a ka mai a om no teng hang hi ci a telsiam Pasian hong piaksak ta hen. Pasian min thang ta hen. Pasian min thang ta hen. Lai